Tua hi thil khat kaga sei nom in na, chi thil hi kaga sei nom chu henge. Tuin abul langa hin ngaidam hin thum masang katin kasei khel jong tampi hung mai thei. Ahilou le, kasei kha hung mai thei. Kasei kha na cha cha thu phadai lai di kila u ti vin gel serious behseh pou tin na. Kaga sei nom chu imacha dang hi pon tu chunga COCOMI te panla dan hi ga ve leu chun. Internet ho nasan hi akibon thei hi COCOMI te thilbol jeh COCOMI te hin phaisung khu ihet phah lou vang uva phaisung khu aboi aboi jeng hin na. Asun ajan tilou a hi, police ho toh, mipi ho toh, hitabanga kinoto jeng ahiuvin, Esan te khopi a khun na. Amaho hi aboi mama jeng uvin, amaho kah lah a jong hi, iti ti dam. Kiseisetna ahilou le kithangthipna ngen chang in um tan amaho lah a jong khu. Tua ga het thei pen chu tua COCOMI te khun office kiti ahilou le, government office kiti mo jouse jong tala kam ngam tauvin na. Chijeh a hi phaisung khu boi a boi lha nge nge. Kaga sei nom chu imacha dang hi pon COCOMI te thilbol khu eiho joh in ibol diu hilou ham. Na langkhat a government in ichung thu sei hen tia le government office ho, chuban le, ama, jat jat ho. Chu khu kha soh le hen, ipi dinga government eiho chung thu sei da diu ham na. Eihon government office la ikai thou u, government ko, koma la thil inge thou u. Chipi chu hoilai a government in eiho chung thu is, Kuki te tabang bang hi, Kuki te chung thu sei lou, apoimo tai ti thei diu ham na. Apoimo thei tai tina ding uva chu ipi bol ngai u ham. Apoimo theina dinga chu, asei theina ding lampi hol ngai u hi. Eiho chung thu asei theina ding uva chu na. Eiho chung thu asei theina lampi helou lai se uva chu, ithil nge vong hi jo ting le. Mo amana mang thei na. Chu mo amana hung man kha di tijat ma um hi. Hijeh a hi mipi ho, kanam mite ho, koma kasei nom chu. Government in chung thu seina ding ti tah tah uva le. Office kiti phot, government office kiti phot chu tala kamu tiuvin, ahilou le, hal le ho vang bol pou tin na, ajeh chu. Tala ho kam le hong government office kai ho kai da le hen im. Chuteng le, Kuki te ipi di hung tiu, tabang bang hi um tauvin, amaho ipi dinga tabang a hung um am, tina hin nei thei ting leu. Government alou thei lou a chung thu sei diu chuteng le, alou thei lou a tua SADL ho nge, cho thu hung gim pan din tua hi, cho hi talou, eihon iboipi hom kei tapon na. Jeh a boi mama jeng in, eiho, sung thu hung hi, tua hi, eiho hi ga kiti mai le, nang Thadou, nang Kuki, nang Zogam, ikiti lai se uva hi, ithil tup mu hi imachal thei mong mong lou diu hi. Kathik tai kasei nom e o. Tabang hi ikideh to, ikiseiset to, ikibol to lai se uva hi. Imacha hilou diu. Mi Meitei ho bon pangkhom uva bon imacha bon hinai lou va. Eiho mi khut tum ti jong phajou lou. Phung le chang a ikikhen nalai u, nang khuchi, nang khuchi kiti nalai chu. Hoilai a hi thil hi imu diu ham na. Chi ho hi bol bol tapou te, tua hi kha phat le imut nauva kon khang tau te. Lungkhat thakhat jep khom un tin pang khom le hen. Chi hi chomlou kah government in thu, ichung thu hung sei diu, ichung thu hung sei niu le. Kal khat, ijat ham khat. Min ihung het ding le government in alou thei lou a. Kuki te thu hi sei thei hitai tia hin, ahin seina ding uva ihung got diu hi o. Chuchu chomlam kim tah a sei hin tin mihem hinan seikhel sel uva um in tin seikhel um a le, Pathen min in kingaidam u tiuvin, kasei khah na chung chung a apha um le apha chu kilau tin apha chu jui go te ti chu chomlam kim tah kahung sei hin tin, kasei khel sei uva um le kingaidam u tin, phat dang kit dang le video vin kimuto khom kit tau hijongle nabon un nadamsel tauvin o.